Pakantay man iti ako. At data yung kakabsak na digay punto, kakabsak na 50% lang hindi mabalin, kakabsak na umaten. Kada ito kakabsak na agdama na yata? DCQ, kakabsak. Lumagpay may palubos, kakabsak ngayon nagilaing kakabsak budwana, hindi mabalin, kakabsak umaten. So nga, ado, di kita tugaw, kakabsak na dati nga nakatugaw dita. Awanda, kakabsak agsipod, tagijay nga ro. At minsan, kakabsak, dijay kasla nakaro unay nga danagda, wano amagda, iso minsan, dijay, handa makapan, lalo kakabsak, dijay at daigad na kakabsat tayo. Iso nga itinagtakalan, kakabsat ng pagyaman natin itiapo, kakabsat kit ada pa lang dahil kensa, kinbundaway tayo, kakabsat na pagtitipunan, katay nga bundaway kung makakabsat, katay ka tugunin tayo, kakabsat, kinsa ang lain na data, kakabsat ipay-payso tayo, kakabsat hindi talaga, na para mati tayo kakabsat itiapo, hindi kayo sumurot itiapo. Pachik unay, kakabsat nga dahil nga sitwasyon, kakabsat iti sa nalubungan, kakabsat may panggap dahil pandemic, amok nga palala, kakabsat iti muna maapektuhan nita, kakabsat ang lunaan na, dahil kakabsat nga na espirituan, natural, kakabsat, iti prinsipyo tayo kay, di jay sumurot tayo iti patakaran, hantay nga mabalin nga makapag-resist, kakabsat na may panggap iti lintag iti lubong, kakabsat yung may panggap met iti na espirituan ay kakabsat iti jay tayo na laing magpili kinang desisyon, kakabsat kung niya din yung nararapat nga dapat nga arami din tayo ngayon hindi nagtakalan, kakabsat nga pagyamanan tayo, kakabsat kit adda pa lang ni jay, kakabsat basik na kanito binubundaway ngayon iti ako kakabsat nga lubag pa taklo kasta patuloy, kakabsat na pinapigsa itong galmay sa kanya tayo babaen, di jari. Panagdindog tayo, kakabsat iti sao iti apo, kaya ito nga sao kakabsat iti apo, kakabsat talagang mapaunag, tanusaan tayo natapatan, kakabsat dito'y kainagaw, iti na espirituan nga banat, kung tayo natapatan, kakabsat iti naunag ng mensahe, wino kay bagasan iti sao ti ako, kakabsat kit patchet, kakabsat nga maikuyog na tayo, mapaatras na tayo, kakabsat. Amo yung digita duduma kakabsat na church, handa na ko ako open. Yung duduma, lalo digita kakabsat, iti kadadakkel na religious group, kakabsat, awan kanya da iti kastoy nga panagtitipon, nga kas kakabsat ito, at arami din tayo. Kakabsat iti nagtakalan ko nakatong na grasya palang iti apo kanya tayo, kakabsat kit kahit paano ikan tayo palang iti apo iti bundaway tayo, kakabsat iti topic tayo, kakabsat iti naglabas na Domingo, wano iti Domingo isudigay ang pagkabuhay na magmuli ng Panginoon, kakabsat kit amok nga naipaawat kanya tayo, di jay kay tarusan, when mo kay papanan, kakabsat iti panamungar, kakabsat iti ako kanya tayo. Kaya tinaawatan tayo jay, kakabsat, babaen iti panakatay, kakabsat ni Kristo, kakabsat, unan di jay Bible reading tayo, na ikanunong tayo, when mo nairaman, na nailangsaw no natay, di jay daan nga kinatao tayo. Amen ka di kakabsat? Well, nairaman nga natay, naikanunong nga natay, di daan nga kinatao tayo. Kakabsat, iti mensahe, iti Domingo, kat nairaman mo na nagungar, kakabsat, di kararwa tayo, iti panagungar kakabsat ni Kristo. Isu nga, dito kakabsat, natapik tayo, isu dito ang paglakad sa bagong buhay kay Kristo. Ti panagnang kunanad to'y iti baro nga biyag ken Kristo. Tinagdakalan kakabsat na pagyamanan tayo, naisali tayo kakabsat kada yung programa. Kakabsat iti programa iti Diyos, kakabsat pagbiyagan na tayo amin iti Apo. Kakabsat, yun depende ngamin iti tao, no kaya't da kakabsat.
kakabsat nga tugunan, kakabsat na di programa iti Apo. Kaya tinagdakalan kakabsat nga pagyamanan tayo, isa tayo doon. May isa tayo kakabsat kadagijay. Kakabsat nga naisali kakabsat kadijay grasya wenno parabor kakabsat iti Apo. Aminado tayo kadi kakabsat. Amen. Yeah. Aminado tayo. Aklunan tayo kakabsat nga may isa tayo nga naparahuran na ikan kakabsat iti grasya, kakabsat iti Apo, kakabsat kitkas maysa kakabsat nga naparahuran, kakabsat imbawat iti grasya iti Apo, kakabsat ket maysa tayo nga kakabsat nga magipagna dayjay nga baro nga biyagen ken Kristo. Bagong buhay kay Kristo. Yan, kakabsat new life in Christ, kakabsat. Iti Romans chapter 6 verse 4, kakabsat, no man tayo, nabasa tayo kadya Bible reading tayo. Una na kakabsat yan ti verse 4, dahil ti Romans 6, kakabsat, verse 4, na itanem tayo maro, nga na ikanunong kenkwana, na irama, na itabon, kakabsat. Na itanem tayo marod nga na ikanunong kenkwana, gapo iti panakabautisan iti patay. Amo kakabsat nga nabaptize tayo aminen. Amo nga nabautisaran tayo kakabsat aminen. Gapo iti panakabautisan iti patay. Tapno unanagta, kas iti panagungan ni Kristo. Tapno kas iti panagungan ni Kristo kadagiti natay, gapo iti dayag iti Ama, kas tamet. No kasano kunana iti panagungan ni Kristo kadagiti natay, kas tamet kanya tayo nga kanunong, dito iti bagbaganan. Kas tamet kanya tayo nga raman. Kas tamet kanya tayo kakabsat nga raman, nga magnatayo umang iti baro na panagbiag. Ti deklarasyon kakabsat ni Apostol Pablo matlaig iti Galatians chapter 2 verse 20 kakabsat. Una kastoy kakabsat iti baga ni Apostol Pablo na ilang saang ana ikuyog ken Kristo na ikanunog na iraman kakabsat. Anya din na ilang sa, anya din nakairamanan kakabsat, isudijay, daan na kinatao tayo. Di daan na kinatao tayo, kakabsat, isudijay, agturturay nga basol kanya tayo. Isudijay kakabsat iti, nairaman nga naitanem, nairaman nga nailansa, una na kakabsat, ken Kristo, ket saan unana, ket saan asya, ti agbiyagen nudiken ni Kristo ti agbyag kanya. Hindi pa nakairaman kakabsat nga nailansa kuna na dinidaan nga kinatao tayo, saan nga datayon ti agbyag, saan nga datayon iti agturay, saan nga datayon kakabsat iti agari iti biyag tayo, saan nga dati kayat tayon iti masurot. No dekad di iti masurot ni Kristo. So nga imbaga kakabsat na Apostol Pablo, ket saan na siya ti agbiyagen no dekad di ni Kristo ti agbyag kanya. Hindi na tayo ang nasusunod. Saan nga datayon kakabsat iti masurot no dekad di? No anya nilin na kairanudan tayo. Ison kakabsat iti pagbiyagan tayo. Isungarot ang paglakad sa bagong buhay kakabsat kay Kristo. Baro nga panagbiag, una na ito'y kakabsat, at baro nga panagbiag, unong new life kakabsat in Christ, dahil ito'y hindi kababalik, uno estilo iti biag, nakas kakabsat kay Kristo. Dahil ito'y kakabsat iti, una na ito'y, nga baro nga panagbiag. Baro nga kababalin, kuno klase kakabsat dito'y na biyag,
Nakas ken Kristo, biyag nga makalangit, biyag na espiritual. Data bago nga panagbiag ni ibang bagana. Data kakabsat na insuro kakabsat ni Kristo, kakabsat na klase nga panagbiag. Jayente, Matthew chapter 6 verse 10, nga nukasano ko na kakabsat itapagariyan. Ito nailangitan na panagbiag. Nailangitan na estilo kakabsat nga kababalin kunana, kasta kumamag iti maaramid dito'y daga. Isu kumamag iti mapasama, sino iti manggana. Datayo kakabsat nga nairaman, nga nagungar kakabsat. Amen. Si tayo daga, si tayo iti mangaramid, si tayo kakabsat iti pakayapli karan na dita. Ngano kasano ko na italangit, dito na langitan, nga klase nga panagbiag. Estilo nga panagbiag na langitan, kasta kumabag iti mapasama ito. Kitno maaramid kakabsat dita, iti tunggang kakabsat na ikanunong nga nagungar ken Kristo, una na kakabsat at dada ni pagsasao, lupa man, langit na rin, kung muna kakabsat. At datay man nga agbibag iti naindagaan, at datay man dito'y rabaw iti lobo, na naipulapon iti lubong kakabsat. Ngayon kakabsat, kas may sataw nga makipag na iti baro nga panagbiag, isuday tayo. Kakabsat na iti mensahe na iti kanta, tatay nga napakaligaya, kunana, DJ kakabsat iti reaksyon tayo ka, nga uray awan ti awan, iti reaksyon tayo, kakabsat kit naragsak latang, uray ko na nakakabsat at dati parikot kung no problema, ti reaksyon tayo, kakabsat kit ditay atay nalagaan. Yang kakabsat pagragsakan tayo kit, di kakabsat mo at dati gijay, ngamin kakabsat na awatan tayo, nga iti makipag na kakabsat ken Kristo, na tumakakabsat na mapadas tayo, takas jay kakabsat din pa kita, kakabsat ni Kristo, kakabsat nga dapat mapaglaan tayo. Isu ano hantay nga nakakabsat kadijay klase, kakabsat estilo, kakabsat itibiyag ni Kristo, kakabsat dapat ag-question tayo, ag-saludsod tayo kakabsat. Tayo iti naglaan kakabsat itibiyag iti ako, saan kakabsat nga naimas, saan nga naragsak, kakabsat, saan kakabsat nga nagparagsak ti inaramid na. No dekat day, kakabsat iti nagnaan iti ako, no dalan ko makatrafrod. Ay ngayon nung iti pagpagnaan tayo nga naman, iti kakabsat kitrafrod, highway, kakabsat, ay kat dapat agsaludsud tayo, baka hangadalan iti ako dito. Ket saan nga diya, kakabsat iti dalan, uno baro kakabsat nga dalan, kakabsat no dekat day, iti baro nga dalan kunana, na isupadi, kakabsat kadete klase iti biyak tayo iti damo. Iti hantay pa'y namati iti ako. At sinupadi daw, baro, nga nang de. New life. Kakabsat. Ket no baro, ay ket dede kakabsat iti sanayin tayo. Dede iti practicein tayo. Dede iti sursuruan tayo. Ket awan kakabsat, iti nangaramit kadeta, nga insigidang makabisado. Deta iti tantandaanan tayo. Kakabsat. Awan ting sikida kakabsat nga makaaramid kakabsat deta no dekat day, imbaga iti sao iti apo dede inot-inot. Dede inot-inot. Kakabsat. Ket dede inot-inot kakabsat nga panangararamid tayo, kakabsat aging gana nga maragpat tayo daytoy o. Kakabsat. Dito'y samo tayo. Let us finish the race. Aging gana nga madanon tayo dito. Again, gano'ng mamaragpat tayo. Awan di isigida kakabsat. Yang nga nakilumba kakabsat nga agdahan din to ultimo. No dekat day, kakabsat, mangrugi. Iti rugi. Aging gana kakabsat dito. Madanon tayo. Dahil finish. Kakabsat dito panagtaray tayo. Isu nga, punawag ito'y kakabsat na baro nga panagbiag. Dahil ito'y punawag kakabsat na yung skill, tibiyag.
Nakas kakabsat panagbiag ni Kristo. When ipakita ni Kristo, na isudi niya makalangit kina espirituan, kakabsat kalangit. Na espirituan na panagbiag. Colossus chapter 2 verse 6. Kunana, iti Colossus chapter 2 verse 6, idinto nga inawak yo. Inawak tayo kati kakabsat ni Kristo nga iso di Apo tayo. Inawak tayo kati kakabsat iti Apo nga ari tayo. Inawak tayo kati kakabsat iti Apo nga mangisalakan huluman-lubot tayo. Agree tayo kati kakabsat. Agree na. Amen. Kakabsat, inawak tayo. Tinsangin tayo pahindihan, ididamo kakabsat nga di kapudpudutan kakabsat. Iti panagayat tayo iti Apo ay iti talaga adumot atin na pagkul nga labakara katatuwalya nga sika Apo iti magisalakan ko, sika iti agari, sika Apo iti manlubot ko. Yan, nakabsa. So may nung inawat tayo, kung na naidito nga inawat yo, natural nakabsa, isudak tunay kanya tayo. Nakabsa, isuding agari kanya tayo. Idito nga inawat yo, agbiag kay ngarot, kung na agbiag kay ken, kuana. Kuna na ito kapsa. No agbyat tayo, kas may isa nga nahawat ken Kristo, kat agbyat tayo ken kuana. Kuna na ito, pagbiyagan tayo ito yung baro nga dalan, at nakadipay kakapsat partisipasyon iti sa bali nga dalan. At nakadipay partisipasyon kakapsat, di jay daan nga kinatao tayo, kada ito yung new life kakapsat in Christ. At nakadipay, haanin. Kuna na nga, dito nga inawat yung ni Kristo, inaccept mo. Kakapsat. Inaklon tayo, aminado tayo, kakabsat, inawat tayo ni Kristo. Nyating bagana, kuna na to'y, kakabsat, agbiag kay ken wana. Isunan iti agbiag kanya tayo, ngakas kuna ni Apostol Pablo. Haan nga siya, ti agbiagon. Nudiket ni, hindi na ako, haan nga dito kaya kung iti basurot. At aking buwa kanya ko niya. Aslawan duman ang kakabsat, inakikalnay sa no nayasawa tayo, kakabsat, lalaki man kin babae. Mabaling ka ni maning kakabsat, iti mga asawa maning. Haanin, uray pa'y kakabsat, haan, mga naman niya. Nag-i-ex tayo. Mabalin pa'y. Ay hanggang mabalin nun, naikasar na ko. Kastamay kakabsat ken Kristo, naikalay sa tayo, kanyana. Nayasawa tayo kanyanan. Kakabsat, kit no nayasawa tayo kanyanan, kakabsat, at nadidilintugan, kas bilang kakabsat na nakikalay sa kanyanan, at nadidibakas, at nadidipagluntiganin kakabsat, nga saan tayo nga mabalinin, kakabsat nga, hantay nga mabalinin nga, laksidan, kakabsat, taabay, at daking kuwa iti biyagmon, at daking kuwa iti pusumon, at daking kuwa iti bagirayon sino ni Kristo. Amen? So nga, hindi ka nga friend. Kakabsat nga mga ramit, kasi kayat mo, taabay, kakabsat. Ni Kristo daking kuwa kanya tayo. Kaya hanga kayat iti ako nga adot, kaya inagaw na dito puso tayo. Amen? Handa kaya kakabsat nga adda ka rin bibay na kakabsat niya oras tayo kanyan madina. Handa kaya kakabsat nga adda kamong kompetensya na kadili panawon tayo na para kanya na. Isungaro tayo ngayon bagal Apostol Pablo. Hindi na ako. Handa siya ako. Nudin ko din ni Kristo. Kito anya kaya ni Kristo. Hantay nga mabalik sa kasupringan. Ta ano ang utos ng hari? Hindi awan iti makasupring ko na awan iti makabawi. Kakabsat, iti utos kakabsat iti ari. Nga iso kakabsat ni Kristo. So, anya na ito'y baro nga panagbiag nga kunana. Kakabsat, anya na ito'y baro nga panagbiag. Tejay kunana kakabsat, baro nga panagbiag. Isunigay panangi kawes kunana to'y. Isunigay panangi kawes ti tao abaro. Isong ang mapapabaro. Colossus chapter 3, verse 10, and Ephesians chapter 4, verse 24. DJ kunan na ito kakabsat nga panang ikawes, DJ
panangipabyak tayo. Ano din yung may pabyak? Hindi na yung lumang buhay. Saan nga din dati nga kinatao tayo? Kakabsat iti may kawes. No di ka di iti may kawes, meaning, di makita ni iti biyag tayo. Di ipabiyag tayo. Kakabsat, hindi na yung dati. Amen. No, nalaing tayo man kakabsat na kumanta idi. Di na yung lubungan. Takno alisto tayo kakabsat na maawatan. No, managkan-kanta tayo iti na yung lubungan idi. At datay kakabsat, yung isang buwanan iti video, okay. Yan. Taptan kakabsat man, at datay yung kakabsat, iti baro nga panagbiyak. Haanin na nailubungan na kanta, saanin na world song, no di kati, anyan, na espiritualin na kanakanta. Di kayo iibaga na to. Kakabsat, di kayo, maikawas kumakanya iti tao nga baro. Ti makita iti biyak tayo, hindi na din dati nga aramidin mo, kakabsat. Taki dati nga aramidin tayo, kakabsat, hindi na mo nagpatinggalan na at relasyon at relihiyon tayo. Amen. Nagpatinggalan nga dati kakabsat, kada kita nga relihiyon, kada kita nga denominasyon, kada kita nga grupo, kakabsat. Ngayon, hindi at tayo iti baro nga panagbiyak po na nakakabsa saan nga di reliyon, nung di ka din relasyon, hindi ka sa kulang. Amen. Di ka relasyon. Kakabsa, di ka relasyon kakabsa. Noon niya kakabsa, ti kayat, iti ako, iti biyak tayo, hindi na iti kayat tayo, nung di ka din, di kayat, iti ka relasyon tayo. Amen. Di kayat, iti ako. Sumatay ta kakabsa, iti deklarasyon, Apostol Pablo. Haan nga siya ako. Kunana, no man pa'y kakabsat, adda kaya iti bagi. Adda kita ligabay na nakatado iti kaya lang, pero awan ti babalin na ako As kabal na igalot, Juan, kakabsat, na ikaysaan, yang kanyanan, no asawa ko ma, no apelyedo nga babae, hanggang isunti na surot, no di kate, di apelyedo iti, nakakalaysaan tayo, nga iso kakabsat ni Kristo. So nga hindi na ikaw ang nabubuhay. Nudikot din, kakabsat ni Kristo, ti agbiyagan itibiyag tayo. Kaya itibiyag ni Kristo, kakabsat niya itid na kanya ka hindi pahama. Kakabsat. Nudikot din, tibiyag kakabsat niya itid iti amo kanya tayo, kakabsat. Haan nga dito'y klase itibiyag dito. Adda nakaprepera. Adda nakakabsat nga nakasagana. Nga awan ti mabalin nga kumadis kin pagpantayan kakabsat bete nga biyag ng sagana iti apo kakabsat kaparakan niya tayo lumikad di kuna na kakabsat unod tuy tayan ni Kristo kuna na isunto mo tayo nyo nagmayad din yung Bible reading tayo kakabsat ulitin nyo mabasain di dyan kakabsat nga diinan nyo mabasain kin awatin nyo to yung palabas basain assignment tayo kakabsat tayo di balbalay tayo diinan nyo tayo kakabsat nga basain nga ibaganat ta, kuna na diya kapsat, itinatayin saan uling nga mabaling nga matay ulit. Tani Kristo na minsan nga natay, kuna na, ket saan nga mabaling nga matay. Ket itianin nga na ikanunong nga natay, ken kuha na kuna na, natayin kuna na. Nung natayin, mabaling mo kadipay kakapsat na pagbiyagan, ay hindi na. Ngampas iti may kasyam na, 40 days na, tapos agungan, awan pa tinapuutak gilid, siguro deli ulak. Amen. Yan, dahil iti mabuya kakabsat di dyan. Yan, talpasan di pa nakaitago na nila, gawin di balay bagkan ng lumon na. Yan. Sa pelikula yun, nangyayari. Kakabsat ngayon, di kayo kakabsat, espiritual na pangyayari. Haan, awan. Kakabsat, matay na mamimpingsan, kalpasan na panagungan, kuna na kalpasan na panagungan, awan, di may kadwa ipapatay. Kuna na yung ngakas kay Kristo, nga di kayo iti dapat kuna na, nga iyadak tayo suday baro ka panagyan. Suday bagong buhay kay Kristo. Yaman tayo kitigaw sa kuna ka, nairaman tayo kakapsat karigan. Nairaman tayo, kami kakapsat amok na naawatan tayo. Yan. Iso nga, una na to'y kakapsat, baro nga panagyan, kuna na, di kayo panangikawes, kuna na iti baro nga panagyan, kakapsat, saan ito naging istilong nga dati adda nga makita kanya tayo.
Ti dati nga kadkadwa tayo ini, hantay pa'y kakabsat nga nabigbig na awatan, kakabsat, iti mensahe, iti panakatay ni Kristo, lumalakad tayo sa dating buhay, kakabsat, iti estilo, iti biyak tayo, iti hantay nga magipulpulapon, hantay makiukumog, iti kastuyen. Amen! Yan. No iti Domingo, iti pakipulpulapulan tayo kakabsat, iti dapo na eh. Amen! Yan. Makipulpulapol tayo dyan, di pagpirukan tayo, di taltalon tayo, kakabsat, di kuman tayo, ijayin. Kakabsat, ngayon kunana, iti magmagna kunana, iti baro nga panagbiag kunana, iti may kawasin kunana, isudi dyan, iti pakipulapula kung kati dyan Kristiyano. Iti pakipulkadwan tayo din, ay lubungan eh. Amen. Ngayon tatan, haanin, di dyan na Kristyanuan, di dyan na langitan ka na taon. Hindi managbarkada tayo. Kakabsa. Yan, makikadkadwa tayo, hindi tayo lubungan, pero ngayon, haanin, hindi tayo na espiritual na tao. Di kaya tayo hindi kakabsat nga kadkadwa, hindi tayo na lubungan, kakabsat nga rumrumbang, hindi giwag na, puro banbanag, dito yung daga. Ngayon tatan, kakabsat, di kaya tayo na makikadwahan, hindi tayo na espiritual na banbanag. Di tayo tibaga, nakabsat nga may kawos. Anya kakabsat, iti ibaga na din di Colossus 3:10, Ephesians chapter 4, di una na nga may kawes, kinalintay. Di dyan makatwiran. Anya di kinalintay, iso di dyan. Kakabsat. Di dyan may kawes. Hindi ti kaya tayo kakatuwa kunak na yung lubungan ng tatan. Kakabsat kit di dyan, Kristiyano na namati idi ako. Kasi di kastoy nga pa nagtitipon. Di tati kakabsat na inkalintidan. Kakabsat, na aramidin. Anya pa, di kinasanto. Itibiyag tayo hindi kakabsat. Ay ito talaga, hindi niya amo tayo kakabsat nga dagas pagbalin na tayo nga na iba. Pero ngayon, kakabsat, di niya ipagbaga na to. Di niya amo tayo kakabsat, di niya makaayaw iti ako, hindi niya kinapudno. Dahil di ibaga na kakabsat nga maikawes. Kinalin tayo, kinasanto, hindi niya kinapudno. Kakabsat, ket dito nga may kawes, kuna nakabsat, iso dito iti mapapabaro. Naala tayo kabsat dito, dapat maawatan tayo dito, mapapabaro ako na inot-inot. Dita. Haan na rin baga nga insikita nga baro. No dito iti inot-inot, i-apply tayo, i-adapt tayo, i-biyak tayo, kakabsat ngayon, adda step na. Yan, kakabsat manglugi ka tinibaba, aging gana pangpangato. Ating gana po na mapapabaro, iti panakaamo, panakaawat. Kit maawatan po na ng tuletan, na inot-inot na maawatan, umasping ka po na. Kada yun na masok kanya na po na. Kabsa, umasping ka na ba? Yan, umasping tayo na ba, unong umado tayo na ken Kristo, when no, umasping tayo, kada yun na maswa ken kuwana. Babae na sa ating dyan, inot-inot. Yan, inot-inot. Naging ka nga maawatan tayo, kastoy gayam. Siyempre, kung muna tayo, babae na kapsat, iti, panagadal tayo, kapsat kadagiti sa unti ako. Bible study tayo, ada dagiti personal, kakapsat nga meditation tayo, aging ka na kapsat nga maawatan tayo. Mapapabaro ko na iti panakaamo. Aging gana, nga agbalin tayo nga umasping, tumulad. Tumulad when na pumaga kakabsat ken Kristo. When na pumaga kadigay na maswa kanya na kakabsat. Dito lain nga klase nga biyak, iti maikari kakabsat igenaki. Dito lang awati sa bahaling nga biyak kakabsat. Dito baro nga panagbiyak, dito lain kakabsat iti pumasang kakabsat nga klase nga panagbiag, ijay langit kakabsat. Dito imbaga na ito kakabsat na tumulad uno umasping, kakabsat ken Kristo, sa aning kakabsat nga di kaya, iti masurot, no di kaya, iti ako. Ni Kristo kakabsat saan nga di kinayat na, iti sinurot na. No di kaya, iti ama. Nakita tayo kakabsat, yung Luke 22 diyan, verse 41, na imbaga na diyan, na lumabalin kumaaman, lumabas kumakanyak dito nga riga, kuno ko pa, kunana,
Ngayon saan nga dahil kayak ko, iti maarami. No di kat di kayak mo. Iti may sa nga tumultulag, when umasping ken Kristo, hindi na yung kayak tayo. Haaring nga din arapa tayo, plano tayo. Nakapsa, kayak iti bagi iti masurot, no di kat di kayak ni Kristo. Di ibaga na ito, nakapsa. Iso iti maarami. Nakapsa. Kaya iso kakabsat, iti nangipakita, kuna na ito, iti ehemplo, nangipakita, kakabsat, iti modelo, when the pattern, kakabsat nga pagtuladan tayo, nagrigat, iti tumulat, kakabsat, no, awan na yakol nga makita tayo. Amen. Kasla kung makakabsat, di kita kuha. Kasla kung data kasta, simple kakabsat data, na design. Nagrigat nga tuladin, kakabsat data, no, sariling lang kakabsat, iti mga rami. Ngayon, no, ikanak ti pattern na. Yan. At ang pattern na kinatatag, at yung manlanganin. Abay, ang dali kaya. Amen? No, dapat tuladaw. Nagalis to, kapsa, katuladan mo, at dapat tuladaw. Isuharong kakapsat na din yung inaramit ni Kristo. Nga nang ipakita ko na natin, ehemplo, kunanan, kakapsat, kinisutin nang ipakita, kakapsat din yung modelo, tapno alisto tayo na tuladan. Kit marigatan naman tulad, no saan nga talaga nga na ikanunong nga natay dahil adaan ng kinatao. Ang hirap kaya, kakabsat. Ngayon no natalin kakabsat nga na ikanunong din idaan ng kinatao, kat na ikanunong na nagungar kakabsat din yung kalarumatan, nakasyan Kristo, kakabsat. Yan. Nakalalisto tayo kakabsat nga aramidin. Dati kuna na to'y, kakabsat nga maikawis kanya tayo, ay kat talaga hanggang sigidan kahit paano kakabsat at the initial nga mariknam makita iti sa baling ng tao kakabsat kanya tayo nga talaga kakabsat nga adda tayo din baro nga panagbiag. Amen. Ito muna kakabsat nga makasuki matita sarili tayo. Saan nga sa baling ng tao? Kito sa baling man kakabsat nga tao minsan agkamalipay. Ngayon si tayo kakabsat nga mismo iti makaripar kakabsat ay talaga share to bigay kakabsat malipar tayo ken malasin tayo kakabsat no adda tayo kakabsat ini baro nga biag ken Kristo kakabsat may kadua baro nga panagbiag kakabsat ha may kadua Ephesians chapter 4 verse 23 kakabsat baro kunanatay nga kinatao iti may kadua baro nga panunot yan ito baro nga biag kakabsat iti meaning na. May kadwa baro nga panunot kakabsat. Dili baro ko na kakabsat nga panunot sa aning kakabsat nga kapanunutan dili agdama nga panagbiag. No di kapanunutan kakabsat dili baro nga panagbiag. Dati biag kakabsat ni Kristo. Biag kakabsat nga new normal nga imbaga kakabsat iti gobyerno. Yan. Panagbiag kakabsat na kontrolado iti Apo. Saan mo ka maaramid amin dili kayat mo. No di kakabsat adda kakabsat dili na ilatang langanin nga aramidin mo nga saan amin nga kayat mo. No di kakabsat dili biyagan ni Kristo iti maaramid. Sumarod nga kunanay. Baro nga panagbiag, baro nga kapanunutan. Kuna nakakabsat kit iti baro nga kapanunutan sa anin nga dati agdama nga biyang iti prioridad. No diket kuna nato iti iyon unang una nga banbanag dili banbanag sa lingato. Dili iti baro nga panagbiag. Sa anin nga dili iti kuha tayo kakabsat. Adda nga nakasentro iti panunot tayo. Ti baro kuna nato kakabsat nga kapanunutan digay imbaga na iti Colossus chapter 3. Wala po mga sa. Colossus chapter 3 verse 1 to 2. Digay baro kuna nato kakabsat nga kapanunot. So detoy. Narod no napagungar kayo nga naikuyog ken Kristo. Di naikuyog kuno na iraman. Amo kakabsat nga no ibagada kakabsat na hantay na iraman ay hanga mabalin. Kuna tayo. Siguro kakabsat ipaglaban tayo.
Tatalaga may kakabsat nga na iraman tayo, kakabsat nga na ikuyog ken Kristo. Iti panagungal na. Dagiti banbanag sa dingato, kuna na to, nga rod no mapagungal kayo na ikuyog ken Kristo, sapulin yon dagiti banbanag sa dingato. Baro nga kapamunutan, baro nga diyan, kakabsat. Tiban panunot na kuna na to, kakabsat, kit digiti banbanag sa dingato. Iking kakabsat birbiro ko mo. Apay kakabsat kay imbagan na dito digiti banbanag igay nga to. Dagiti banbanag amin kakabsat nga na espiritual. Banbanag amin ko na nga igay nga to. Kakabsat, dagito'y kakabsat dagigan, kakabsat banbanag nga mataginayon, nga mapakinabangan kakabsat kasangputan tayo ito, di pagarian iti ako. Una na dyan, sapulin yun, nagiging banbanag sa dingato, iso nga ayan ni Kristo, nga agtutugaw, iti makanawag iti Diyos. Nato'y kakabsat itayan iti ako, at dagay nga to. Amen. Haan ka din kakabsat, nga dagay target tayo. Jadi kingdom of God, haan ka din kakabsat, nga dagay iti talaga nga direksyon kakabsat, iti kwa tayo. Iti kapanunutan tayo, dagay makapan tayo dyan, nga nanuto ito, ayan po, kung nanan umay kayo itong alan, kung nanan itugot kayo ito dyan. Amen? Tiban panunot na kunana, iti agbibiyag iti baro kunana, dagay banbanag iti nga to. Dagay masangpotan to, saan nga dagay banbanag na mapanawang. Ang paisupot kami, nung napabaro iti panunot mo, maawatan mo ba? Ayun. Dagiti banbanag namin dito ito, papanawag to ko ng hanggan eh. Kaya kung maawatan tayo dito surat, kunana, kung maawan natin, inot nga natin, maamuan tayo, hindi kinapudno, kaya maawatan tayo nung kanda dito, ubrahan tayo dito, rabaw, hindi kaga. Nga bandang huli kakabsat na dito, kakabsat ang patinggada, kinsaan na natin pa, kunana kakabsat iti 2 Peter chapter 3, amin na elemento kinbanbanag dito itaga kung nalagat mapukaw to. Mauran to. Haan mo nga mapakinabangan. Kit no baron nga kapanunutan, kung nalakasat maawatan mo pa, nga dapat haan nga dito itakapsat iti pagipundaran, pagiyembesam, no dito iti pagipundaran, iti pagiyembesam, dito itakapsat ijay nga to. Dito iti pagbagan nga kinalintag. Iti Ephesians chapter 4 tatay, kapsat. Verse 23. Isudeta kakabsat iti ibagbaganan nga kinalintog. Deta kakabsat iti kinasantong ibagbaganan nga arami din tayo. Diti kakabsat panagaramid tayo. Kakabsat diti na ilagitan mo na espiritual nga banbanan. Kit diti ko na iti kinapudno. Kinalintag, kinasanto, ken kinapudno. Kakabsat. Kit deta nga sao iti apukot pudno. Kakabsat. Nga maaramid kakabsat kanya tayo. Verse 2. Panunutin nyo, dagiti banbanag sa dingato. Anya, tituktukulit na ito ikaw sa, dagiti isip. Siyam sa, panunot. Maso nga mapabaro. Panunutin nyo, dagiti banbanag sa dingato, asaan adagiti banbanag dito'y daga. Kaslalaing kakabsat dati topic tayo, kaslalaing kakabsat review lang namin dito. Ngim kaya kung kaming kakabsat nga ipunto dito kakabsat, dito panagungar ni Kristo at dadapat kakabsat nga parte tayo. Kakabsat. Haan nga ka po kakabsat nagungar ni Kristo, nagpatingkad dyan nga awan ti arami din tayo. No dikat ti imbag nga natatayan ti opening verse tayo, kas nairaman ko na nga naitanon, dito daan na kinatao tayo kapo, iti pamaw ti sarko na na. Yan, kakabsat. Kit kalpasan na pinagungar iti Diyos ni Kristo, kuna na kapo iti dayag, kas takaybot kumakuna na. Anya din yan ang ipagaan na. Si tayo, kakabsat na may kanunong. Si tayo ti ag-ak. Si tayo ti ag-aramig. Si tayo ti ag-biyag. Kakabsat, din yung ti ibagbagana kakabsat dito. Nga dapat kakabsat na makita kanya tayo. Iso nga, itimay sa kuna na kakabsat na klase nga baro mapanagbiag dati mabaliwan. Kakabsat, mapabaro. Dahil nga panunot tayo dito baro, iti panunot mo kuna na sa amin nga dito banbanag dito daga. Nung dito din, banbanag ijay nga to, verse 3.
Pagayot ti kapsat verse 3. Una natin di verse 3. Anya di makagapo kakabsat nga iti panunod kit di kiti banbanang iti nga to. Ti verse 3 nga minimba nga na tanakay kayon. Tanakay kayon. Period. Kakabsat. Anya di ginatay? Yung lumang buhay. Amen. Dili daan na kinatao tayo. Nga iso tinampatay kakabsat kanya tayo tirelasyon tayo iti ako. So di yan. Dili tinatayin. Una na to, natay kayo ket tibiyag iyo na idulin ang nairaman ken Kristo iti Diyos. Naidulin ng data kabiyag. Nairaman na naidulin ko na iti Diyos. No, natay kayo po na nakakabsat at dapat tayo maraming tinatay. Amen. Makapag-request ka di pa ito, makapagpili ka di pa itinatay. Uray kakabsat mo na tayo, uray saan mong ilungon, okay lang kanya na natay nga nila. Amen. Yan. Nung natayin kakabsat, daan na kinatao tayo, okay nga rin kagpili-pili tayo. Patay na tayo. Amen. So, awan iti marami doon ang tinatay kakabsat. Uray niya nga klase nga panagbiya. Uray niya nga klase nga kasasaad kakabsat kung estado iti panagbiya. Hindi ka na namimili. Ngamin kakabsat, patay na. Amen ka di? Makaarapag ka di pa'y, makaplano ka di pa'y, makaambisyon ka di pa'y kakabsat at agda mga panagbiya kung patay na. So, arog nga mo, danatay. Uray ka saram. Itilungon. Yan, at dali ka. Dahil din makikita ka dyan. At dali tayo kakaimas na sida. Yan. At dakok na. At daroyang na. At dabingur na. At alisado na. At dabuan na. At damama na. At dagawod na. Kitaan nga kabsat. At hindi na may tapong hampulos magaraw. Hampulos makisaya. Tabay. Amen. Tipatay na kabsat nga Kristiyano, lumang buhay, kakabsat, hindi na naghahanap ng kumbinyenteng buhay. Amen? Noy. Saan ka kakabsat nga ag-accept, puno ag-arapa, puno ag-plano, nga dapat itibiyag po dito dagang may samali. Kamu arapa ako dito, patay ka na nga. Kakabsat. Natay ka nga rin eh. So mauray kakabsat niya mapaspasamak ka, kakabsat ay awanan ka po sa mga reklamo, patay ka na nga rin eh. So imbaga na natay kayon. Iso nga dapat iti panunod nyo, hindi na yung luma. No, din po na nabaro nga panunod. Nabaliwan na nga panunod. Mapabaro ko mga espiritu iti panunod nyo. Yeah. Kahit mo na ikanunod kayo, kung na natin Kristo, kung na tibirbiru ko mo, iti panpanunod mo, igay. Nakabsat. Nakaduling. Di ka kapsat mo kasanutay nga makapan. Nakabsat dyan. Idi hantay pa'y nakabsat na amuan iti kinapudno. At kadi kapsat nga di yan ang kapanunutan kayo dyan, na espirituan nga banbanag kadi kapanunutan kayo haan. Ti kapanunutan kayo, no kasano kapaturasin tayo itibiyang, kasano kapaturasin tayo kapsat iti klase ka panagbiag, iti anak tayo, no kasano tayo nga pumarehas kini Henry C. Di buwa tayo arapa tayo hindi, hanggang di kapsat. Yan. Iyapaw tayo naging pampamilya tayo kakapsat, naging nagngangato kapsat nga estado, nga Adam, kas dyan, hindi kapanunutan tayo eh. Idin, ngayon tatan kapsat, iti kapanunutan tayo, amo kakapsat nga ada kakatuan kapanggutin plano tayo. Dito kurso, kasano tayo kapsat nga makadanon ni pagarian niya. Di ka ay kakapsat. So, hindi ka nakatuan ka kurso nga tayo, ay doktor, abogado, nyaro tayo, piloto, ada ka na kapnato. Kakabsat niya kurso, kakabsat niya arapaakon tayo. Na makadalong tayo kakabsat niya pagkariyan niya ako. Di dyan ko naman, iti kapanunutan ko na kakabsat, iti napabaro, iti panunut na. Kahit amuyo kakabsat, no kaso iti kapanunutan tayo, iti panagkita no pa iti tao kanya kayo, dumbbell, ada nuwa. Okay. Ay, niya tikin na dumbbell da, niya tikin na laglag da, awa sa kaplano-plano da, kadagita anak da. Kung ata kakabsat, ti panunod da sa ampay na baro.
Anya, kadaanan. Hindi niya kadaanan. Banbanag kakabsat dito talaga. Yan ang kakabsat niya. Ay kit kakabsat iti kayat iti ako kakabsat kit kabaruan ng panunod. Yan. Nyo, living way, may kakabsat. Iti barong na dalan. Kakabsat. Ano din ang dating daan. Barong nga dalan kakabsat insumong iti ako. Barong nga diyan. Ken Kristo. Barong nga panunod. Barong nga kinatao. Kakabsat. Didi kakabsat iti imbaga iti ako. Langawag kakabsat iti imbaga na iti Kolosas. Kakabsat. Yan. Ti kapanunutan mo na dagiti banbanag sa tingato kasaanin dagiti banbanag diti lubong kakabsat. Kitno. Kakabsat dito iti kapanunutan tayo. Kakabsat banbanag sa tingato tandaan ang kakabsat. Imaldit mo diti puso tayo. Kakabsat, saan ka matagalubong? Saan ka matagalubong? Kakabsat, gan-gan na tayo lang dito lubong. Kitno gan-gan na tayo dito lubong. Hangay, ito'y kakabsat ipagpundaran tayo dito kinabaknan tayo. Amen! Yan. Hanga dito lubong di pagpundaran tayo kakabsat iti sanikwa. Di pagpundaran tayo kuna nga sanikwa kakabsat. Dede imbaga na iti Matthew chapter 6 verse 9. Isu DJ kuna na gop-gopit ijan langit. Kakabsat. Han ka matagalubong. Kakabsat, dede tandaanan tayo. Kitno tagalangit tayo at saan tayo na tagalubong. Amo yung kakabsat iti expression tayo ba? Klase iti panagbiag tayo. Kakabsat. Klase karumrumor kadigay bibig tayo. Saan na banbanag dito lubong? Kakabsat, tirumrumuar iti biag tayo. Rumrumuar iti sao tayo. No degat di, tirumrumuar kadigay bibig tayo. Kadigay banbanag kadigay langitan. Na espiritual na kankanan, tirumrumuar iti bibig tayo. Sigun kakabsat, iti kuna na di John chapter 3 verse 31. Tinaindagaan kuna na. Tinaindagaan, tirumrumuar iti bibig da, kat naindagaan. Kuna na dyan. Yan no na langitan tayo, kakabsat. Anya kakabsat, iti makita, iti biyag tayo. Anya din yung mailupot. Isu din yung kinalintag. Isu din yung kinasanto. Isu din yung kinakudno. Kakabsat mo pa, iti makita, iti biyag tayo. Amen. So saan tayo na tagalubong? Kahit mo saan tayo na kakabsat na tagalubong, natural, buraan na kay tirubong kakabsat. John chapter 8. Yan, tayo na diyan. Kakabsat. John chapter 8. Chapter 8 tayo na diyan. Na itilubong buraan na tayo. Agsipod kung na natasaan tayo na tagalubong. Iso mga kakabsat, at hindi tayo kakabsat talaga nung may experience tayo, kakabsat na talagaan, kakabsat na kumontrada. Yan, kakabsat kanya. Tayo madamdaman, masarapot tayo tayo. Tatagay ka. Ngamin, saan tayong kakabsat na tagadaga? Nudin ka din na ilangitan tayong kakabsat. Kaya di man sa kakabsat nga pakakakitaan, kakabsat nga na ilangitan, iya ta-adapt tayo, kakabsat practice tayo, inutin itibiyag tayo, di kakabsat baru nga biyag kay Kristo. Di kakabsat. Saan tayo ng kakabsat nga kuna na ito nga tagaan? Lobo. Kuna na. Nudigid di tagalangit kakabsat. Yan. Kit tinaimbag na resulta na nung mabaliwan kakabsat iti panunod tayo. Good result kakabsat do. Iti mapabaro iti panunod tayo. Iti Romans kakabsat chapter 12 verse 2. Kuna na to. Iti naimbag kakabsat nga resulta na unubanag na. Nung baro iti kapanunutan tayo. Mapanet ni kanyo kuna na. Nung anya tinaimbag na saya at amakay ayo kinananay na pagayatan iti Diyos. Nung baro iti kapanunutan. Nung mapabaro iti kapanunutan tayo. Romans chapter 12 verse 2. Kapsa, mapanat na kanyo, mabiro kanyo, matuntunan tayo, di kinaimbag, wenno nasaya, ken makaiayo, nga naananay, nga pagayatan iti ako. At pa'y sumag kakapsat, makapagpili tayo mo ba? No? Bendisyon, wenno lulot, wenno patay. Makapagpili tayo mo ba? Mapanat na kan tayo mo ba eh? Nakabsat, nung mapabaro ni panunod tayo. Yan. Ay, dapat nga panunutin tayo, di pa kayo aywan iti ako, baro-baro din na panunod tayo. Mapanunod tayo, makakabsat dyan. Matuntunan tayo.
Noon niya di ibagbaga na ito na nasayaan. Noon niya di ibagbaga na nga makaiayo. Kin maananay nga pagayatan iti ako. Isu di na espirituan na panagbiag. May katlo, kakabsat. Baro nga panagbiag. Ken Kristo. Baro nga puso. Ezekiel 36 tayo na dito. Ezekiel 36 verse 26 mo lang. Baro nga puso, dati baro nga puso nga ibagbagan na ito sa atin, natulog nga sumuro, uno natulog nga sumuro, iti baro nga biyag ken Kristo. Kakabsat, di dyan na asing nga puso, naayat nga puso, kakabsat, ken managtulog nga puso. Ezekiel 36, dito kakabsat, masukatan na ko na iti baro nga puso. Ket ikan kay tumet timay sa abarong a puso. Yan. Dito'y barong muna na pikapsat na puso, dito'y puna kong nakapsat, natulok puna na pikapsat. Isudi dyan, natulok ken natulnog, nga mga nurot ken mangsurot kakapsat, itibiyag kakapsat iti ako. Dito'y naasin na puso. Dito'y manakaawak na puso. Managayat na puso. Managpakawan nga puso, kakabsat. Dahil dati pagbagan, dati baro nga biyag. Panag na iti baro nga biyag ken Kristo. Mapabaro dito kakabsat nga puso tayo. Tapay kakabsat nga dapat nga mapabaro. Aging ganang saan nga mapabaro, dito puso tayo, kakabsat iti ako. Agsukir tayo iti ako. Saan tayo nagtulnog iti ako. No di kakabsat natin, kayat tayo, will tayo, kakabsat, iti pagtulugan tayo saan nga pagbabarong iti puso. Basahin kakabsat iti Ezekiel 36 kuna na to. Ikan kay tumet ti may sa abaro a puso, ket may sa abaro nga espiritu, isaad kunto iti unedyo, ket ikatekto ti bigmato a puso iti lasagyo. Apay kakabsat na ti kayat iti ako kakabsat ket mapabaro. Wen kakabsat iti puso tayo ket bato. Natangken nga puso, pusong bato. Natangken nga puso kakabsat iti hantay nga kakset. Iti sao iti ako. Ket ikatekto ti bemato a puso iti lasagyo. Ket ikan kayto iti may sa apuso alasa. Iso diti baro nga puso. Tapsa. Baro nga puso. Ket isaad kunto ti espiritu iti unegyo. Kailan intuno kakabsat baro day nga puso. Tahan na tayo nga mapapagna iti apo. Han na tayo mapasunod. Kakabsat. Hanatay nga mapatulog iti apo kakabsat aging gana nga saan nga baro dati puso tayo mapabaro. Kakabsat masukatan kuna na iti lasag dati lasag na ibagat dati makarik na iti asin, makarik na ti ayat, yan. Kakabsat dati makarik na kakabsat nga agayat, diti kakabsat iti ibagat na dati lasag. Ket isaad konto ti espiritu iti unigyo. Ket papagnaen kayto kadagiti lilintig ko, ket tungpalin yun to dagiti bilbilin, ken aramidin nyo ida kaano no baron ti puso. Amen. Yan no natangkin kakabsat, dati puso tayo, kasla kumaidi. Kakabsat, hantay pa yung naamuan, kakabsat. Iti ako. Awan na, kakabsat. Talaga ang mas matigas pa kaysa bato yung ating puso. Kakabsat. Hantay kakabsat, hantay nga mapatulog iti Diyos. Kakabsat, no saan nga mabago dahil puso tayo. Handa tayo nga mapapagna kung na nakadagiti lintag. King saan ko na nga umay kanya tayo iti espiritu ko na aging ganang saan nga mapaparo iti puso tayo. Kakabsat. Amo niyo kakabsat nakadado kakabsat iti pinulutan iti ako dito Biblia at lalo dito Old Testament. Ngin iti kakabsat dagito kakabsat nga pinulutan iti apo ko timmangken iti puso da. Kakabsat iti espiritu iti apo nga integ iti Dios kanyada pinanawan binawi iti apo iti espiritu nga kakabsat iti apo kanyada. Hindi ket sino katamna ko na dagiti dakes nga espiritu.
May katlo, kapsat kuno sumaruno. Ti imbaga na to'y baro nga panagbiag, dito may kapat. Ti may katlo tayo baro, kuna na nga puso. Kuna na to'y kapsat. Dito man nagtulo nga puso. Natulog kapsat nga puso. Naasi, naayat, natulog kapsat nga puso. So dito imbaga na ito, Colossus chapter 3, verse 12. Yan. Ano dito yung klase kapsat nga puso dito? Colossus chapter 3, verse 12. Una na ito'y sa verse 12. Agkawes kayo ngarot akas kadagiti pinili iti Dios. Yan. Sa santo ken ay ayaten. Iti may sa apuso nga naasi. Pusong kuna na ito nga kinaimbag. Puso anaasi. Iti kinaimbag. Itinaken. Iti kinapakumbaba. Iti kinaimbag. Ken iti nabayat. Nga panagito. Di jay kakabsat. Iti baro nga puso. Iimbagbaga na to'y kakabsat. Colossus chapter 3, verse 12. Iti may kapat kakabsat. Baro nga panagbiag, isudeto'y una na to'y nga baro nga espiritu. Iti Ezekiel 36. Malaksit kakabsat kadi baro kuna na nga sukat iti apo kada nga puso tayo. Di lasak na puso, kuna na, kit iti sumarunong kuna na, kakabsat iti Ezekiel, ikan kay tumay kuna na iti baro, na espiritu. Ano din yung espiritu? Dili prinsipyo. Kakabsat dita. At dali iti prinsipyo. Kakabsat, dili baro na espiritu, kakabsat isudetoy, kakabsat prinsipyo, plano, pangpanggap, kin kababalin, kin ugali, nga iti baro ko na nato kakabsat nga espiritu ti umunan mo kakabsat ti umunan nga ikagumaan nga papigsain pag-anayin kin palagdain dahil kakabsat karawa. Hindi ko ti prinsipyo mo. Ti first mo nukuan kakabsat iti kapakanan iti karawa. Hindi nukuan kakabsat iti prinsipyo tayo. Mas nga agda nga agturay kakabsat di yan. Tanang baro kakabsat niya ng espiritu na haan nga daan ng espiritu. Kaya hindi daan ng espiritu, kakabsatan niya diyan. Yan. At dito kung natin, bad spirit, in good spirit. Kakabsat. Hindi awan tayo pa yan, dalang iti ako. Nung wala pa tayo doon sa bagong buhay kay Kristo, ti kinapudno na kakabsat, aminan tayo kinhaan, nasakit man nga ibaga, ti kinapudno na kakabsat, ti agturturay kakabsat kanya, to kinaginggal kanya tayo, dakas ng Espiritu. Dakas ng Espiritu. Kakabsat. Iso nga kakabsat, iti maaramid tayo pa, haan nga di kakabsat, ti agbalin mo kakabsat na prinsipyo tayo, kakabsat, ti prinsipyo, kakabsat nga natawan, saan nga nadusan? Kas dyan no kayo di kababalin. Kahit nung una na ito'y kakabsat, dahil baro na espiritu, iti prinsipyo tayo no pa kakabsat, dahil kakabsat na espirituan, anabalang na madehado, kakabsat madeharam, dahil iti banbanag dito'y, kakabsat huwag lang, kakabsat madehado no ka, dahil banbanag na espirituan. General kami kakabsat ay ibagbaga. Saan mo ka kailalaan? Saan mo masaya? Sayangan mo ko. Kakabsat, tatay, barong kakabsat, hindi kayo nakapanunutan na rin. At hindi kayo espiritu, kakabsat, kingkang nga iti idurduron, ti idikdik ta kakabsat dahil ka espiritu, saan kakabsat nga kas ka idikta, idati ng espiritu nga ta kanya tayo. Kakabsat, ti idikta kakabsat, idati ng espiritu kanya tayo, di kayo agpakadakis. Kakabsat, di kayo mangbusok iti Diyos, ngayon itidikta kakabsat, iti espiritu nga agkapo iti Diyos, unana, kakabsat, isugidya, yun mo na kinaimbag, kinalintag, kinasanto. Dito ibaga na to. Iso nga ti prinsipyo tayo no kwan, kakabsat, tuumunan na isik tayo, birokin tayo, di dahil kakabsat kapakanan iti kararwa. Anabali ito na kakabsat na madihado, iti laman, iti physical, wag lang madihado iti kararwa. Di dahil kakabsat, iti napabaro iti espiritu na. Maawatan na kakabsat. Ikagumaan na nga papigsain, ikagumaan na nga palandain, ikagumaan na kakabsat nga pakanan. Di nung kati agbalin kakabsat nga prinsipyo tayo. Haan ata
Anya nga rudan, hamor nga ibilangan. Aglalo kakabsat ng kaston. Talaga may kakabsat na ura hindi bilang. Takas pangaligan lang natin magbaga. Ito nung bilang kakabsat, agilin mo mami. Yan. Anya kakabsat kasya iti prinsipyo. No, one day talaga nga dadakton nga rason kakabsat na hanak makaaten kakabsat, hanak na hangko nga akong kakabsat. No, saan nga rasyonable ay hanggang mabalin na niya. Kakabsat. So nga, basta na awata mo kakabsatan, di mapagpabaro ko na natin, mapagpabaro ko na lang inaldaw-aldaw, iti pan nakaawatin pan nakamo. Basta na awatang daytan kakabsat. Ti prinsipyo nupan nga tao, kakabsat. Talaga na, iti isik mo nga talaga, di kasapulan iti karawang. Awan kakabsat, iti kasla makaguyod, iti aldaw mo, oras mo kin panahon mo iti na espirituan. Basta kakabsat, baro tayo na espiritu. Napabaro tayo na espiritu tayo. Di kakabsat iti kuha na to. Dito ti kasla good result na kakabsat. No papaparong. Dito puso, panunot, ken espiritu tayo. Kakabsat, matuntunan tayo na matuntunan, ken maamuan tayo na maamuan. Una nakabsat, di na anay, na pagraksakan, kakabsat iti ako. Dito iti imbaga na, kakabsat, iti Romans chapter 12, verse 2. Kakabsat. Ket sino kunanan ito kakabsat, iti mangaramid, iti daytoy. Sino kakabsat, iti makaaramid. Sino dati kaya agaramid. Kada ito kakabsat, baro mapanagbiyak. Kakabsat, ken Kristo. Dagijay na ikanunong, iti panagungan ni Kristo. Dagijay na ikanunong, iti papatay ni Kristo, ken na ikanunong, iti panagungan ni Kristo, isuda lang ti makaaramid. Anya pa iti makaaramid kunanan ito kakabsat, dagijay ingkawus da iti baro na kinatao. Ken iti may kadua, dagijay napabaro kunanan iti panunot na. Ken napabaro iti puso na, ken napabaro iti espiritu na. Dagito kakabsat iti makaaramid. Kakabsat. So, anya dagiti lapwet, iti pandang na iti baro na biyak ken Kristo. Anya dagiti lapwet. Kakabsat. Anya dagiti makalapwet kunana, tol kakabsat dagiti anya dagiti lapwet iti pandang na iti baro na biyak ken Kristo umuna. Kakabsat nga lapwet, isudigan paghihinayang sa mga bagay sa mundo. Lapod ka di? Kakabsat. Dito sa isayangan kakabsat, dito banbanat, dito kakabsat na saan mo nga ma-accomplish, saan mo nga maarami. Yan. Lapod ka di kakabsat, iti panlagna, iti baro nga biyak ken Kristo, wala lapod. Dito kaado na unay kakabsat nga may sakad-sakad, haan nga dakes, iti banbanat. Ngayon, kakabsat kitaon, baka isa tayo agbalin nga lapod. Kaya nung agbalin nga lapod, ay dakes, kakabsat. Dito nung kakabsat, iti kakabsat tubon tayo, tapno saan tayo nga makapag na iti baro nga biyak iti ako. Kakabsat. Dijay, paghihinayang, kakabsat. Nakadado kakabsat, iti text na data kakabsat, Matthew chapter 19, 16 to following verse. Dito kakabsat, iso dito baro nga, baknan. Ako niya darami, dito na, tapno magunod ko, iti pan na kay salakan. Di ba yung baganan dyan? Naramid mo ko din iti kastoy. Di ba yung baganan? Naramid ko iti 10 commandments, manipod iti kaubing ko. Yan, naragsakan iti ako, hindi na aramid na, ni madapay urang mo kunana. Tapno na anay ka kunana. Anya di aramid agawid ka tayong kailako. Lapot ka din, lapot. Amen. Digi dyan, kakabsat, mas saysayangan na, di dyan mapanawan na, ngayon di dyan sangputan na nga agapo ken Kristo. So malapot ka din, uwad lapot. Kakabsat. Nakadado, yung Genesis 19:26, malagi po kakabsat din yung istorya. Kakabsat, apay na saan nga nakadanong kakabsat yung asawa ni Lot. Kakabsat, igay suar. Anya iti makagapo. Kakabsat, yung asawa ni Lot. Kung mga minaibagat yung kakabsat, yung ginagan yung asawa ni Lot, siguro Lota. Lot, asawa ni Lot. Anya kakabsat, itinagbalin nga lapod na. Kakabsat, yung asawa ni Lot. Kakabsat, paghihinayan. Kakabsat, tinakasaksakit ito'y maparte. Kakabsat, mayak iti starting na. Good starting. Imidingan nga
kakabsat madalo na tayo suar. Ngayon iti instruction iti Apo, hangkay nga agtaltalyaw. Amo yung kakabsat mo, apay yung bagay ti Apo, hangkay agtaltalyaw. Nung amin makita mi iti may sabana, nung makita mo namin, nga, adda, tumawag na rin namin, kakabsatin. Negatibo kin positibo, adda reaksyon mo nukat, no tumartalyaw ka. Tapos pangalikan negatibo, hanga na siya aking ka, ay ang pangit naman. Gusto? Unuhaan. Yan. Ipapal mo iti positibo, timpalayaw ka, ay ang ganda naman. Adda reaksyon, adda. Kapsat, ano iti case na kakabsat? Paghihinayang, sayang nilin na kundam na. Kakabsat, ito sa doon rin bumura. Yan. Tanapintas iti biyagda, kakabsat, iti dalo. Kakabsat. Kiniti karigatan, iti nga parte, instantly nga pinapanaw iti Apo ida. Ang naman lang inik ka to, sige. Ikang ka pa lang, iti manungal daw ang kapagpanpanunutamlot, noon diyang pilyon. Amo, instantly, kakabsat, nagiging arabiin. Kakabsat, panawang amin nagdakika, ako, nagrigat kita, desisyon na ang galing. Siguro, no, at datay kakabsat, kadilya nga panawin, at datay kang sitwasyon, kakabsat, saan tayo nga sinmurot kinlo. Share, today na. Yan. Imposible. Nagrigat tayo pa nga arami din tata. Kakabsat, hangkadi, agdudong mga wagas, iti Apo ang arami din na. Nga talaga kakabsat, napapanawin natin iti lubong, ng kita nyo makikiliin na daw, kakabsat, makipimpinis tayo. Makisinsinikad tayo. Unuhan, umabantay tayo, umakras tayo. Awan ti maganap, awan mangyari. Kakabsat. Napanagtang din spiritual tayo. Takas dyan. Siguro no, agdaray ka din nga panahon. Ang kulang ang buha, kakabsat. Nung may satay nga si Mokir, kakabsat, iti Apo. Narigat kakabsat din nga sitwasyon. Ngayon, mamuyo kakabsat mo, apay ng kabilang, dito yung New Testament, dito yung baro nga tatanabya, baro nga kulang. Adal, warning kanya tayo. Amen. Naghanap ito sa Genesis. Manan kakabsat na taon, ribon na taon. Ngayon, kakabsat, inlanad na dito yung kakabsat New Testament. Tapno po na, ngayon pi, Lord 17:32, laglagi po nyo po na, may sana ka sa udiyan, laglagi po nyo, kasama Lord, awanin, isi marunod yan, laglagi po nyo, yun ang lamig na, paghihinayang. Lapad ka din, lapad. Agree tayo ka din kakabsat? Nga tutungkod tayo. Kakabsat. Lapad tayo ka. Kitain tayo, hindi niya malapudan. May kaduang, kakabsat. Walang kasapatan sa laman. Kakabsat. Dagito kakabsat iti lapad. Kasla kakabsat ka dagito Israel. Yan. Hindi ba kakabsat pimanaw na JD. Tinangipagnaan iti Apo kanyada kakabsat. Ijelet ang. Kakabsat. So, di pagbaga kakabsat na bagong buhay. Let ang. Baro mabiyag. Haan na di biyag iti Ehipton. Amen. Anya ti biyag iti Ehipto. Di nasusunod ang layaw. Nasusunod ang gusto. Makan mo aming nga kayak mo. Kakabsat, iti Ehipto. Pero kakabsat, iti simurot na kakabsat, kin Moses, let ang iti biyagin. Kakabsat. Ngayon, amuyo kakabsat, tinagbalik na lapad kanya, nga makastrik iti kanaan, unang kakabsat ito, walang kasapatan sa laman. Masuya kami iti makan. Makauma iti mana. Amen. Nakuha yung kakabsat tayo istorya. Yan. Kaya't may nga makankat karne. Pinalubusan ka di iti Apo. Kapsat, nginikan di karne idan, pinalubusan iti Apo. Ngayon, pinalubusan mo na iti Apo ka pinatagin, pinukaw mo laan na dito kakabsat. Tabay, kakabsat. Haan nga nabil, hindi pagmakita. Amin nga naman. Kakabsat, kuna iti Apo habang nga madamada nga kankanin kuna na kakabsat, DJ karne kunana, natayda kunana nga, adda pa lang, tulang, lasag, kunana. Ti tukling yung tingin-niwag na, kunana. Amin nga kay udda kunana dyan, agak tutuklain, amin nga utot, ading baganay. Ti sangaw kunana, agak kakarne kunana. Ngayon, pinukaw iti Apo ida, pinasag iti Apo ida. Kapsat saan nga nabil, kapsat di kipita. Kit DJ ko makakapsakit, baro nga dalan ko maniyan. Nga makitulong kanya dati kanaan. Yan ka putik sa anda nga panakasapat, pinakay iti Apo na. Kas nakata, nakapsa.
Yan. Gabuday saan nga pa nakasapat na kanangay nga malakdown. Quarantine manen. Naruan tayo di paspasya. Iskarsyon. Amen. Yan. Naruan tayo nga makagkadayo. O niya nagbanagan na kakabsat. Nakalatong ng positibo. Amen. Tawala niya eh. Yan. Kitain mo ang kapsat. Hindi medyo hindi pa. MCQ, kapsat, o kitain, tinapasama. Allah, open pa rin. Ada mo panjay Santa Ana, ada mo panjay Kunsaga, ada mo panjay Boracay, kakapsat. Ada mo panjay Tugigaraw, o yun ang nagbanagan na kakapsat na gito, walay kakapsat na tatao. Yan, kakapsat. Na-COVID na. Taapay, handa nga masapatan niya, likaw-likaw na ni Jai. Kakapsat. Handa nga masapatan, kapsat nagbinalan niya ulit di balay. Tamamin, hanggang di niya nakasanayan da. Amen? Hanggang di niya nakapraktisan. Anya nga rin kapsat nga nakatatutatang kapsat, iti ng positibo. Wala. Laso nga, padasin nyo, tagwalay-walay, kapsat na. Yan. Mapangkay takarkaryan niya, umu-umu. Yan. Mapangkay takakapsat, yan. Conformita. Yan. Mung iba ka, total, the Holy Spirit ko. Ay, hanggang kasjay. Sa. Yan, paprenak ko man kini Brother Alex Akbay na mapaanak ni Bertia. Yan. Yan, untig ko, nagparty ka na. Apaw. Yan. Hanggang kasjay, kakapsat, ibagbaga na ito. Masapatan ko na na ito. Kaya dahil ko na itilapad ko na ito, kakapsat. No apay na saan tayo ko na ma-maintain, iti magna, iti baro madalan. Dili sa antay kapsat nga pan nakasapat. Yan. Anya pa'y sariling kalooban ang sinusunod. Kakapsat. Dili ikis, dikta, itilasag tayo kakapsat, iti masursurot. Lapad ka din mo dahil iti tayo. Anya kakapsat, iti ikis, tilasag tayo. Ayaw nang ganito. Ayaw nang nasisikin. Kakapsat, handa kaya iti makontrol. Kaya ang buhay palaging lost control. Kakapsat, iti bason. Yan, sukakan ka na tayo kapsat na may simpa, may palabog ka dagiti bason, at anyaron. Kakapsat, dati ba't kayat tayo iti masurot, hambang dati kayat iti Diyos. Yung dating buhay naman ang gusto. Kakapsat, dati may biyag na baro iti madita, at apay kontrolado iti ako. Amen. Nagbayat nga rin yung control, damang control king ka eh. Iso nga padasin kapsat, hanga kong kontrolan kakapsat. Dahil tabagin, hamo nga, awan di self-control mo, kaya po. Yan, nunod to, iti pag-iipanan na datasakam. Nunod to, iti pag-iturturungan na. Dahil panunod mo, panunod to, iti pag-iturturungan na dahil kapusong. Kakabsa. So, kung nagmayak, kakabsa, at damang control. Amen. Iso nga, digitay kakabsa, na lokal damang control, rugyan tatanda ang control. Tapos mga tila turong-turungan da. Amen? Well, no baboy ko makakabsat, nagmayat di niya may galgalot. Yan, tano iba. Yan. Tila turturungan na. Nakita iti tao, kunada, di adda alingo, kunada luwa. Yan, kakabsat, ket no alingo, ako na maawan naking buka, pinaltugan da ko na. Kaya iti pagdaksan na, kakabsat, tatala din na kagalot, ay baglakit din, kunana ta nakawarwar na, talo ibot na kumasyak, kumak na paltugan. Mayak ka kapsat, hindi makontrol? Mayak ka kapsat. Timang kontrol iti biyak kayo kapsat? Ni Kristo. Amo yung kapsat, at dating Kristo, hangkas jayning. Kakapsat, handa tayo nakwa, buktulan. Ti ibagbagalan na kapsat, iti ako, di pagdaksan. Ti ibagbagana. Kakapsat. Ibagbagana at ikinapudno na kakabsat no apay uray no kasano iti panggalot ilakasan natay iti ako no sika mismo mo na ilakasakin agpulag pos awan maaramid iti Dios. Kakabsat. Awan maaramid na. Kakabsat. No dikit din iti kayat kakabsat iti ako dati kakabsat aggapo kakabsat iti puso tayo. Willing tayo kakabsat. Kit unuwiling tayo kakabsat, ay uray kakabsat, awan di mag-control kanya tayo kasabali, hanak ka mabalik na control. Uray awan di pasto, awan di leader, unoan niya mati makakikita king kakabsat. Hanggang
nga digili kakabsat iti mang control king ka. Kakabsat. No baro kakabsat di kuna tayo tron di puso tayo napabaron kakabsat. Ay kakabsat. Ura awang digigyan. Kakabsat nga pagbutan tayo. Kakabsat agbutin tayo kakabsat. Iti ako. Asla kakabsat di king kinuwada di pulakan iti. Kabut-butan dalaw na di leader. Di leader iti kabut-butin da. Yan. Idi awan di leader. O ni. Slawan duma na. Nakabsat. Di bao. Aglumlumon di bao. Nakabsat. Tapay. Ada di pusa. Yan. Idi awan di pusa. Timor di bao. Di alam ito'y kabsat na punto. Nang mayat kakabsat niya, ada man banbantay kanya tayo. Nang mayat kakabsat niya, ada na kay galutan tayo. Ada din na kay turagan tayo. Kapsat, ada din nakariputan mo na kay warwaran tayo. Kapsat, iso iti apo. Meaning, iso kakabsat tayo sa uwi ni Diyos. Kakabsat. So, di kayo kakabsat. Anyamay kakabsat, di kayo makalakpit. Di kayo kuna na, di kayo makalaman na membro iti pamilya. Iso nga imbaga nakakabsat niya, di Matthew chapter 10, verse 36, kuna na diyan nga, adda, tigini kuna nakakabsat niya, gurain, iti ama, iti anak nga lalaki, kuna na diyan, anak nga babae, iti manugang na, guraan na kung kuna na diyan. Nakakabsat. Tapay. Nakakabsat. Uwin, nakakabsat. Aglalo, kakabsat mo, saan kay aming nakakabsat na na-espirituan, saan kay aming nga namati, may isang alapod na kita. Aglalo kakabsat mo na gito'y kakabsat na membro, iti pamilya, iti sulat, iti paggapgapon, iti financial mo, nga na-espiritual, ay, nag-grikat kitdig. Amen? Yan. Isudat parabirok, isudat kakabsat, iti paggapgapon, inaldaw-aldaw mo, ay, napigsa kakabsat na magkontrol kanya dati kita, no saan da nga namati. Iti pangidurunong na kakabsat kanya tayo, kontraan na dito na espiritual na banal. So nga, oray magkakabsat na espiritual nga membro kakabsat iti pamilya, nung makalaman, lakpod ka din, lakpod. Kakabsat. Tikas ka maaramin duwakin mapasama, kayo di mo, ngayon dapat, aglaba ka. Yan, kaya pagkitang talo, nagsulit ka pa, garado, sa katumapan di mo, ay nako, wala na. Dili ti kondisyon. Tabay, makalaman. Lapod ka di, lapod. Amen. Agbalik ka di, kapsat nga, lapod, dito iti panagnay, di baro ka panagyan. Kapsat, daktul nga lapod. Problema ka di, problema. Basit ka di, daktul. Na problema. Awanin, kakabsat. DJ ko tayo, brugyan tayo. Kit kunana kakabsat, iti panangikawos, iti baro kunana dito eh. Inot kunana. Habang laro ka gulpe. Ton ano kakabsat nga madanong tayo. Ton ano kakabsat nga madanong na di-finish. Dito race na tayo tayo. Dati talayin tayo. Kaano? Kakabsat. Awanin, kakabsat. Tataapay, tinul tayo kadi kakabsat. Iti salunan. Tinul tayo kadi, itipigsa tayo. Tinul tayo kadi kakabsat, itibiyat tayo. Tinul tayo kadi, itipanarong tayo. Dede iti bulto na. Kakabsat. Awan ti makatingnan kakabsat, nagitibiyag tayo. Awan niya ti ima tayo itibiyag. Awan niya ti salikwa tayo itibiyag, kakabsat. Nung di katil, at dalang kakabsat ti ima iti Diyos, kakabsat, deta kabiyag. So, deta kakabsat nga biyag. At daw, ang table na, kakabsat ka tempo, kalan iti apo deta. So, deta ka tempo kakabsat, ijay kakabsat iti tempo, mabagnaka, iti marunong biyag. Di kakabsat assignment tayo. Anya pa yung kakabsat. Makang dito mga kasalanan na balik-balikan. Lapod ka din, lapod. Kakabsat, dedikan ka na yung kakabsat na isuti, pakaitigkulan tayo, may tigkul tayo, kakabsat. Dito ibagbagat ito, kakabsat na balik-balikan. Dito, kasla, at is, irang-rang ka. Yan, kakabsat. Taadabaso, kakabsat, na makitigkul tayo, kakabsat nga, the grace iti apo kanya kayo, ano na dijay? Dito, saan na imranta? Ngayon, balik mo na, lapod, dito sad-sadyang, kasla paggragrag sakam, lapod ka din, lapod ka kapsat. Dagito lang, kapsat, simple, kapsat. Kuna ni Sister Sang, basic lang ano. Yan, dagito. May kaduang, kakapsat, nabibigatan sa mga aral ni Kristo. O kaya turo ni Kristo. John chapter 6, kapsat, 66, tayo na dita. Ken John 6:60, tayo na dita. Basahin mo yung turatan ng kapsat dito. Yan. Unada kakabsat ken Kristo iti yan, adal kakabsat ni Kristo iti may papan, kakabsat iti kapakanan, iti kararwa, nga iso ti dapat mayon una, nya ti kunada ay po na
sursuro. Sino mo iti kurang makaanos. Taday ka masursuro. Dito John 6:66 kuna na dyan, kuna na pinanawan na dito adalan kuna na dyan. Tilang nabati, dito 12 kausap na adalan. Putas pa may isa. Pinanawan kuna na kausap na dito adalan. Sino iti makasuro, sino iti makabalin kuna na dito kasusuro. Kuna na dyan, pinanawan na, nabibigatan kausap sa aral at turo ni Kristo. Dito kausap iti lang. Anya, pagdaksan na, no malapidan na kapsat, iti panag na, kakapsat, iti baro, mabiyag kay Kristo. Anya, pagdaksan na. Kakapsat. Anya, iti resulta na di bad result. Anya, iti kakapsat, panganib na. Kakapsat, no malakdang kayo. Nilimbag na, iti baro, mabiyag kay Kristo. Iti panganib na, kakapsat, iti danger na, punanatoy, maantala, iti panagdakkel, maantala iti panagmatyon, kung ano panagtanggen iti kararuwa kayo. Kapsa. Madelay, iti panagdakil na. Madelay, iti panagmatyon na. Kakapsat. Iti panagmatyon, kakapsat, at timetable na. Amen. At kakapsat, pagpatinggaan na, at kakapsat na pagpatinggaan na, kaya iti ako. Handa kaya kakapsat kay still, ubing tayo. Handa kaya kakapsat na agreement tayo, kakapsat na ubing. No, di good day, kakapsat madanong tayo, kakapsat di panagtanggan tayo. Iso nga dito, di agbalin mo ka, di pagdaksan na. Di pagdaksan na kuna na, kakapsat maantala di panagdakkel kuna na. Iti karawang, pamati tayo. When no panagmatyo, kakapsat dito karawa tayo. Di panag-born again. Kakapsat. Ang kadi kakapsat nga iti topic kapit iti born again kit mangrugay kakapsat iti ubing. Born again kaya na saritae, matured kay sigida kaan. Kakapsat. Ubing tina espirituan kaya anak na ron. Kit mo kaya anak dapat kakapsat di yan dumaktil tayo. Ay kat malaplak da. Dito iti pagdaksan ano ba? Yan, at ba iti manglakpit, at ba iti mangkontra, isungat ti pagdaksan ng nuwan, saan tayo na dumakkel, saan tayo na matangkunan. Agreement tayo kapsat nga, baby Christian, born again, kapsat nga baby. Still baby, kakapsat. Anya pa, saan po na natin kapsat nga, pagdaksan na, saan tayo mamayaspin, wano pumada, wano pumarehas kay Kristo. Dati ni bagat tatay, kakapsat. Di ba kuna na, yan may kawes kumakanyayo kuna na iti tao nga baro, kuna na dyan nga mapapabaro iti panakamo, nga umasping kuna na, kuno tumulan, kadili ng parswa kanya na, tipagtaksan na nung malakpodan tayo kuna na, saan tayo umasping? Saan tayo nga may tulad? Saan tayo nga may parehas kay Kristo? Anya, tinakalinig, di dating buhay. Si kalang iti mangibagbaga nga born again na una tayo. Ngayon ti kinapudno na yung bibiyag tayo, hindi yung nakikita yung born again. No di kat di, kakapsat lumang buhay. Hangan new life in Christ, kakapsat hindi makita mo pa. No di kat di, old life, kakapsat. Kaya kinbiyag ka din, kakapsat kaya ni Satanas. Di ba nung mabiyag ni Kristo? Tidaan mabiyag ni Satanas. Dili nung kakapsat iti makita iti biyag tayo. Dili iti danger na. Dili iti pagdaksan na kakapsat. Kung ibagatan yung Christian tayo, ibagatan nga namati tayo. Kakapsat, ala, ipapan mo pa yung kakapsat nga, kibo. Ngayon saan nga makita kakapsat iti klase, iti Christian, iti biyag mo, kakapsat old life di yan. Hindi pa tayo buhay, bagamat patay pa tayo. Kakapsat. Kit no natay tayo, dapat gundaway. Kakapsat. Kit no natay, wala na kakapsat. Namnama. Amo yun isa patay pa, at dapat namnama. Nagbiyak pa, patay pa. Spiritual, di magbaga. Ngayon, patay na. Meron pa ba? Awanin. Patay nga nun din. Kasi kakabsat iti nang ibilangan, iti ako kanya tayo, patay na tayo. Kakabsat sa lumang buhay. Hindi na bumalik. Kakabsat sa dating buhay dahil patay na nga. At walang namatay, kakabsat na nagungat mo rin. Kakabsat. Hindi ka din, doon na tayo, diyan sa mentalyo.
kakabsat, kuyogon iti foreigner niya. Yan. Nabibigatan sa mga aral, anyang pagdaksan na nung malakpadan kakabsat iti panag na tayo iti biyak ken Kristo na antala iti panagdakkel, ken na antala iti panagmatyod iti kararuwa tayo. Ken sumarunong saan nga mayasping, ken pumares mo pumada kakabsat ken Kristo. Ken iti may kadlo pagdaksan na, ti panonot kuna nato kakabsat, binig nga banbanag dito'y lubong. Di nyo kamanin iti prinsipyo tayo. Di nyo kamanin iti kapanunutan tayo mga kakabsat. Bumalik sa dati na kapanunutan. Awan kakabsat iti kay kasla panunod tayo na may panggap din na espirituan. Panay na indagaan. Panay na inlubungan. Kakabsat. Panay nga nagragsak iti lasat kin physical. Kakabsat iti kapanunutan mo ka. Anya pa kakabsat. Pagdaksan na ang talinain kuna nakapsat nga bato iti puso tayo. Yung iti binasa ka tayo ng Ezekiel 36:27. Ikan kay ti baro nga puso kuna nagyay ket papagnaan kay ito kuna nagyay kapsat kadagiti nilintag iti ako. Ngayon malakpodan tayo nga magna iti baro nga biyak ken Kristo ag suble kakapsat ag remain di natangken nga puso tayo. Anya di niya natangken, hanmok hanggang makaayat, itipada mga tao. Ti mapasama kin maramid no kang mata ito mata. Kakabsat, ima to ima, ngipon to ngipon, gura iti gura. Kakabsat, iti mapasama mo ba? Tapay, natangken nga puso, close nga puso, naimot nga puso, hanggang makapagbigay nga puso. Di no kakabsat, iti mabaling nga mapasama. Di ba kakabsat, kasjay tayo hindi? Kakabsat, iti bato iti puso tayo ay talaga kakabsat amin nga banbana kakabsat tayo ng kapatag ngayon tatan kakabsat adda tayo iti baro mapanagbiyak kakabsat doon yan napatag kanya tayo kaya tayo kakabsat nga ito. Amen? Yan doon biyak tayo hantay nga maitid iti Diyos hantay nga maitid iti espirituan ngayon tatan kakabsat adda tayo iti baro mabiyak kahit yung buhay natin kaya tayo nga ito. Amen? Kaya tayo nga ito din. Kakabsat. No, adda tayo kakabsat iti baro nga panagbiyan. Dito sa antay nga manararamid, iti nga hantay nga managtulong, tatanggap sa iti managtulong tayo. Uno kakabsat may palagip ko. Kakabsat, iti obligasyon tayo. Kakabsat, dili share tayo kakabsat, na pangtarimaan tayo, tahan ulit may patang kakabsat, bida. Yan, noan niya, tinagtutuluagan tayo, Matthew 18, verse 18. Yan, noan niya, tayo, kunana, yan, ginalutan dito'y daga, isuti ginalutan ijay langit. Kitnoan niya, di yung minarwaran dito'y daga, iso mati mawarwaran ijay langit. Kit uray laing tulag iti tao, unana, nung napatalgadan, unana, awan, iti mabaling na makawaswas, Galatians chapter 2, ang kulang amo di verse nga dati na hindi may bata. Nga uray tulag laing iti tao, unana, awan, iti mabaling na makawaswas, unana, tapay, isunti ginalutan ijay langit. So, kakabsat, kasla naikuwang lang di yan. Kakabsat, naglagipon tayo kakabsat di yan. Yan. Ato pa kakabsat, i-project tayo. Yan, kakabsat. Yan. Madalong tulata. Kakabsat. Kada di yan, kakabsat. Nabaliwan di puso. O pagdaksan na, kakabsat. Agtalinain, iti, dakis na espiritu. Tatay kakabsat, kuna na dyan, sino katang iti ako, iti baro na espiritu. Kit no kakabsat malakpodan tayo kuna na iti new life in Christ kuna na kakabsat niya agreement agtalinain kuna na kakabsat iti datas ng espiritu. At dati kakabsat datas ng espiritu uwin iso di dati ng espiritu nga ng control kakabsat kanya tayo iti awan tayo kay Kristo. Anya iti datas ng espiritu kakabsat amin nga banbanag nakababasitan nakapatpatid kanya tayo bigyan kakabsat iti tarabaho na. Yung ngayon kakabsat yan hindi na. Ang talinain ko na nakapsat iti datas ng espiritu, pag-spirit. Kakabsat, iti pimanaw ko na nakapsat na datas ng espiritu, saan agsuple, agremain, kakabsat. Kasi lagi ni Magdalena, 7 spirit, iti reward kanya na. Yung nagsuple ka di pa'y haanin, kakabsat, tapay, nagna iti barong abyak, kakabsat, ken Kristo. Yan. Yung iti Luke chapter 11, kakabsat, nagsuple ka di, nagsuple. Yan. Ito no, kuna na mabiro ka na, kuna na nga,
kakabsat na adumanin kuna na kausap. Di madi-madi nga aramid. Yan. Nga adta kanya na kunan agsublinak ko. Sublianan kanto. Kuna na diya kausap. Pagdaksan na agsubli kuna na diya kasisigod nga kinatao tayo. Saan dito maudi saan nga mabil di diya pamati tayo. Di diya kausap iti danger na. Di diya iti pagdaksan na. Kakabsat no malapdan tayo. So, kakabsat, solusyon. Anong dapat gawin? Kakabsat, anya din dapat kakabsat na aramidin tayo. Tapno saan tayo nga malapdan. Tatay ito kakabsat, iti tarabaw sa talas sa tagalapod eh. Kakabsat, iti inaramid kakabsat ni Kristo di dyan. Di ba nag-victory? Natumpalan ko na. Di ba kakabsat yung iti pelikula at adama ko kayo dyan, kakabsat, yan, nga inyulustrada nga kakabsat nga yang naikat itiganas kakabsat ni Satanas hindi nag-victory kakabsat ni Kristo iti cross di ba? Ada di jay nga makita tayo eh amo yung kakabsat saan nga naawan ang tinamnaman ni Satanas kakabsat kunana tutuso kunana tinaramid na when nag-victory man ni Kristo kunana tiaramid kanyayo kunana dili panagnayo iti baro nga panagbiag dili panahungar ni Kristo lapodan kayo kunana iso ka tilapit tarabahon sa talas nila. Kapsat. Tarabaho na. Tapno agreement tayo kapsat. Kapsat nga agsubli dili dati kapsat na biag tayo. So anong dapat gawin? Tapno saan tayo nga malakudan? Tapno saan na tayo mapagbaligyan kapsat ni Satanas? Marcos chapter 12 verse 31. Marcos chapter 12 verse 31. Una na ito kapsat. Ayatan ti Apo kuna natoy a Dios mo iti amin nga puso. Ken iti amin kuna nga kararwan. Ken iti amin nga panunot mo. Ken iti amin nga piksa. No, deto'y kabsat kuna nga naibasa dito'y amin nga puso, amin nga kararwan, amin nga panunot mo, amin nga piksam. Nga isudeto yung kakabsat, iti inyayat tayong iti ako na welding. Kakabsat, oray manong Satanas, kakabsat, handa kakabsat na malakdan iti Diyos. Ipudno nga tayo ayat, awan di makalapod, tandaan ng tayo dito. Kakabsat. Awan kakabsat, iti makalapod, awan iti makatubong. Nudeto kakabsat, iti inted mo, iti ako nga panagayat mo, amin nga puso, kuna na, kakabsat, no amin nga puso, amin nga kararwan, panunot kin piksan, uray day tabyan mo, kaya mo iti ako, awan kakabsat, iti makawaswas day tagrelasyon. Awan kakabsat, iti makalakod kin ka. Ipudno nga kaya ayat nga rin. Ipudno kakabsat nga kaya ayat. Una na kakabsat, iti second Peter, una na awan, butin, kanya ayat. Una na dyan. Saan nakakaya maka-atrase kin pasano din kakabsat iti ususuro ken Kristo iti pudno nga panagayat tayo kakabsat iti ako iti genuine kakabsat nga panagayat tayo iti ako kakabsat awan iti makabalin nga magpasanot kin magpa-atras kakabsat kanya kayo no dagitoy kakabsat iti inwelding kin inkaput tayo kakabsat nga panagayat tayo iti ako ipanunot tayo piksa tayo karagwa tayo ken puso tayo makapsat isulate imbaga na kapsat nga sino iti mabalik kumontra ken bumusaw kanya tayo no iti Dios iti bumuyog kanya tayo ket bumuyog tayo man iti ako makapsat awan kapsat amen kapsat daytoy kapsat iti mensahe tayo kapsat tata nga agsapa kakabsat ket iti meaning iti ayat kakabsat iti 1 Corinthians 13:4 verse 8 kitaan tayo kakabsat. Iti meaning kakabsat iti ayat, iti 1 Corinthians 13 verse 4 aging nga nakakabsat iti 8 kuna na 20 verse 4 ti ayat manangitured adapay makalapay awanin kakabsat adapay mang kontra kakabsat awan ti ayat manangitured ti ayat na lain ti ayat awan apal na ti ayat saan nga napasimbelya, saan nga natangsik,
saan nga naalas iti panagkukwana, saan nga aging bubukudan, saan nga agluksaw, saan na nga ikan kano, timay sa kapan na karangas, saan na nga pagragsakan, ti kinakilo, ngayon makipagrag o iti kinapudno, iso amin sa gabaon na, iso amin patsin na, iso amin inanamaan na, iso amin iturod na, ti ayat saan kunana nga maibos uray ka amin. Nasalakon tayo, kung sa topic tayo, well, anya tumbag na, pamuhan tayo malapdan, panagayang iti Diyos. Amen. So, kapsat, iti lesson na dito, kapsat nga inadal tayo ang paglakad sa bagong buhay kay Kristo, John 14, verse 6, I am the way, kuna na dyan the truth, kuna na dyan kapsat, and the life. Awan ti makapangkin ama, no saan nga magnakan niya. Dili dalan ibagbagan isang digibyan. Amen. Dili bagbagan ito sa napudno, dili baro nga biyan, iso dili ti pudno kung saan nga makadanon ni pagkariyan iti ako. Dito iti lesson na. John 14 verse 6. Siyak ti dalan, siyak ti pudno, ken siyak iti biyan. Kamsa. Kung dahil iti kamsa, iti dalan na siguro tayo, matumpungan tayo, iti pudno nga panagbiyak. Biyak na agdaman, kakapsat nga kadwa tayo iti ako, plus iti biyak na mapasungan, kakapsat isudi dyan biyak nagnanayon, isudi dyan promesa, kari, iti ako kanya tayo, kada gijay kakapsat magmag na iti barong mabiyak kay Kristo. Naibag na altang tayo kakapsat manilayan iti ako. Bendito nga Diyos mi, ako naman nakabalin. Ito lagyaman kami kan kaapo, tinted mo ako kanya ning nagundawain. Inikan na kami ako iti tempo, inikan na kami ako iti oras, ken minuto ako, nga lilukatam dagiti sumi. Sika ako iti naglukat mo iti kapanulutan mi ako may panggep iti mensahe itang agsapan. Tinagyaman kami mo't ako iti panangaramat mo manin iti bibig. Agyaman kami mo't ako iti siwit panakaawat ako nga inted mo manin kada kami iti tunggal may sa ako kanyami. Lord, sapay ko ako dito, nga maawatan mi ako iti makunkuna, iti pandag na iti barong abiyagken ka. Lord, iti pandag na iti barong abiyagken ka, saan lahay nga ako nga aggapo iti bibig, saan lahay nga ako nga aggapo iti salita, no dito di ako dapat ako nga makitan, may kawas ako iti biyak, iti tunggal may sa kanyami, kat deta ako nga manakay kawas, iti na ing kalintugan, iti makatwiran, ako, isudijay ako iti barong abiyag. Di na santuan nga biya, apo. Di pa kay aywan kin pakaragsakam, kang runaan na apo dagiti na espiritual. Isu di dyan. King kastamat apo di kinapudnong. Apo nga anyaman, apo ti mga abing, anyaman apo iti struggle, apo nga mapasamak, apo kada kami. O Diyos, anyaman dagiti paspasamak. Lord, di na pudno kami lata, apo nga sumurot king ka. Salay apo nga dagiti banbanag nga makita kin agdama nga da kanyami apo nga di jay apo iti rason kin mangiduron apo nga napudno kami ken ka ura pay awan to dagita nga banbanag apo ket sapay ta napudno kami tulak ta apo no addan to dagiti negatibo apo sapay ko ma ta addan to apo dagiti kinapudno Lord dito ti ibagam apo nga may kawas kanyami nga baro nga kinatao kin kastamot ten apo dagiti mapabaro kanyami baro nga puso baro espiritu apo kin baro nga kapanunutan. Lord, agyaman kami ken ka. Tababain ka dito, apo nga inted mo, apo nga mensahe kanyami. No saan mi nga maawatan, han mi amo niya katarusan na. Lord, may sa kami, apo nga malapudan. May sa kami nga sumanog. When no, nakam ama, apo iti pagpanagan iti na espiritual mi, ta saan mi nga madanon, apo. Dili pa nagtangken, o Diyos, dili apo karanwami. Saan mi madanon niya apo spiritual maturity no saan mi apo nga among iti kay bakasan apo king kay kaawatan apo iti saong. Lord, agyaman kami iti tulong ti Espiritu Santo nga sika apo iti nangusar kada kami. Sika apo iti nangindwell apo kada kami. Ket sapay ko maapo nga ikan na kami pay apo iti piksa. Ikan na kami pay apo iti tulong nga agapuken ka. Nga lalo ako Diyos kuma nga maaranig mi kin masurot mi apo iti kay papanan iti baro mabiyag apo ken ka. Lord, agyaman kami apo dito nga message, agyaman kami dito nga mensahe. Tas tamet apo itaw dawata dagiti kakabsat mi nga saan na nakadanay. Lord, dawatek apo ni iyagam apo ida apo iti mensahe nga amo nga mensahe nga apo nga agapo ken ka nga agduduma nga wagas mo apo kin kastamat ten apo nga palagi pang apo ida,
sa gidong ida, ket no bilang man Apo at dagitoy nga retreat na ni dipisikan, Lord dawate ka di Apo nga ipaay mo kanya dadi pan nakaawat, nan anay nga pan nakaawat nga saan ko mga magaraw. Apo digiti pampamati Apo dagitoy. Ken kastamet Apo digiti kakapsat ming awan ditoy, Lord dawdawatin ken ka digiti kakapsat ming daman ka digiti palasong tao generally Apo idaw dawat ko ida Apo nga tulungan Apo ida kang runaan na kadagiti na espiritual nga banag. Ken kastamet Apo kada kami nga dagitoy, Lord dawatin ka di Apo dinan anay nga mensahe Apo kada kami. DJ kumagaga Apo Dios DJ ate ganas mi kadagiti na espiritual Apo nga banag. Ket iyawit ko man ditunggal man sa Apo kanyami DJ Apo biya nga pamati manin. DJ manin Apo raksak Apo iti pamati manin. Gapo kadagiti mensahe Apo nga nanugan mi. That's gabayam sa luwadam Apo itunggal may sa Apo kanyami aging gana nga marakpat ken madanong mi manin kadagiti pagtainan mi ngano kasano iti baligi nagibiden kami dito baligi man masamputan mi Apo dagiti pagtainan mi ken dawdawatek Apo dagitoy kadi nga naganak dagitoy kadi nga kaparehas mi nga magulang Lord aramaten ken usaran met kadagitoy kadagiti Apo paspaset iti pamilya mi Lord at yaman kami iti dawat mi may kaputi nga Jesus kun natay kapsa iti amen. Patay tayo